Jika kau mampu menyakiti seseorang, berarti kau juga cukup kuat untuk menerima balasannya. Tidak akan ada orang yang hidupnya baik-baik saja setelah membuat hidup orang lain tidak baik. Dunia ini berlaku, hukum tabur tuai itu nyata. Jangan harap memetik bunga yang wangi jika yang kau tanam adalah bunga bangkai. Karena semesta tak pernah lupa menulis yang kita lakukan. Apa yang kita kirim suatu hari akan kembali, entah sebagai pelajaran atau sebagai balasan.